Laisa minna, tidak diakui sebagai umat kami, kata Nabi, man lam yarham saghirana wa lam ya'rif syarafa kabirina. Tidak sayang kepada muda belia, tidak hormat kepada yang tua, bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penyakit orang sekarang, menengok orang senang, dia pula sakit demam. Saya paling sakit hati saya menengok dia, Ustaz. Mengapa? Kereta dia baru. Saya paling marah dengan dia, Ustaz. Kenapa? Rumah dia baru. Tapi yang paling sakit jantung saya menengok dia, Ustaz. Kenapa? Bini dia baru. Maka yang muda, yang belia, para pelajar tahfiz disayang, diberi tempat di depan. Dan adapun orang-orang yang kita muliakan, didulukan selangkah, ditinggikan seranting, ibarat pokok kayu, batang kayu tempat bersandar, daunnya tempat bernaung, akarnya tempat bersila. Hadir pada malam hari ini bersama kita yang terhormat Datuk Aidi bin Haji Mukhtar, Datuk Datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, tak dapat saya sebutkan satu persatu. InsyaAllah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini adalah hikmah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi hari Isnin dan esok insyaAllah hari Selasa. Maka hijrah pun tak jauh daripada 2 hari itu. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq bertolak dari kota Makkah Al-Mukarramah menuju Yathrib. Dulu namanya Yathrib, sekarang Al-Madinah Al-Munawwarah, pada hari Ahad malam Isnin. Lahir hari Isnin, hijrah hari Isnin, sampai di Yathrib hari Isnin, dan meninggal dunia hari Isnin, dan berpuasa paling banyak hari Isnin. Begitulah Allah memuliakan hari Isnin. Maka kita pun bersyukur kepada Allah atas nikmat besar itu, berpuasa pada hari Isnin. Ya Rasulullah, ya, mengapa engkau berpuasa pada hari Isnin wahai Rasulullah? Jawab Nabi, "Dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'ithtu, hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepada aku." Ditambah lagi hijrah hari Isnin, sampai di Madinah hari Isnin, dan wafat meninggal dunia pun hari Isnin. Mudah-mudahan kita termasuk yang menghidupkan hari Isnin dengan ibadah-ibadah sunnah insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Nabi SAW bertolak dari kota Makkah Al-Mukarramah bersama Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq. Oleh sebab itu hari ini ada orang yang mencaci maki Abu Bakar Siddiq. Kita malam Ramadan memuji-muji Abu Bakar. Al-Khalifatul Awwal Abu Bakr As-Siddiq. Semua jamaah mengatakan radhiyallahu anhu. Al-Khalifatul Ula Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq. Semua jamaah menyambut dan menyahut radhiyallahu anhu. Tapi hari ini ada satu kelompok mencaci maki Abu Bakar. Bila disebut nama Abu Bakar As-Siddiq, apa kata mereka? Laknatullah alaih, Allah melaknatnya. Kelompok yang gemar suka melaknat sahabat ini bernama kelompok Syiah, dan bukan daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu kita berbangga ada menteri yang mengurus agama Islam, ada majelis agama Islam. Ini adalah benteng yang menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Makna hijrah bukan setakat pindah dari kota Makkah ke Madinah. Makna hijrah adalah mengenang jasa sahabat Nabi bernama Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq yang diabadikan kisahnya dalam Al-Quran. Apa kata Allah bercerita tentang Abu Bakar dalam Al-Quran? Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua di dalam gua.
di atas bukit Jabal Sur. Idh yaqulu li sahibihi, ketika dia berkata kepada sahabatnya Abu Bakar Siddiq. Apa kata Nabi kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq? La tahzan, jangan takut, jangan sedih, jangan cemas, jangan khawatir, jangan bimbang. Innallaha ma'ana, Allah bersama-sama dengan kita. Masa itu kafir musyrik jahiliyah naik ke atas Jabal Zur. Mereka memandang ke tengah kota Makkah. Mereka mencari mana Muhammad, mana dia. Lalu kemudian Abu Bakar melihat kaki kafir musyrik itu. Andai mereka memandang ke bawah, tentulah mereka melihat kita. La absarana, mereka akan melihat kita ya Rasulullah, kata Abu Bakar Siddiq. Tapi apa kata Nabi menenangkan hati Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu? Ma zannuka bisnaini, wahai Abu Bakar, kalau engkau menyangka kita berdua di sini, fallahu salisuhuma, maka Allah yang ketiga. Bila kita di sini ada berlima, Allah yang keenam. Bila di sini ada kita bertujuh, Allah yang ke-8. Merasakan kehadiran Allah dimanapun berada. Itulah yang diajarkan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Nabi, la tasubbu ashabi, jangan kamu caci maki sahabatku. Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban, andai ada di antara kalian yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Hari ini ada orang bersedekah emas 1 kilogram sebesar bukit Uhud, itu tak sampai setapak tangan Abu Bakar Siddiq. Mengapa? Karena hari ini orang bersedekah aman, damai, selamat, tentram, tenang. Tapi masa itu musuh sekeliling pinggang, nyawa menjadi taruhan, habis hartanya. Oleh sebab itu, jangan pernah mencaci maki sahabat-sahabat Nabi. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu. Siapa yang memberi nama gelar radhiyallahu anhu? Allah dalam Al-Quran. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin, mereka yang dulu masuk Islam dari kalangan orang-orang muhajirin yang pindah dari kota Makkah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, walladzina taba'uhum, dan orang-orang yang mengikuti mereka bi ihsan, dengan perbuatan baik. Mereka itu kata Allah radhiyallahu an, Allah meridhai mereka, wa radu'an, dan mereka pun ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita alhamdulillah sampai malam ini ridha kepada Allah. Tapi apakah Allah ridha kepada kita? Belum tentu. Malam ini kita datang berkumpul mencari ridha Allah. Abdul Samad menyampaikan tazkirah mencari ridha Allah. Semua yang hadir malam ini benar. Oleh sebab itu, apa kata pesan Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, muhaddis Al-Haramain, ahli hadis di kota suci Makkah Al-Mukarramah. Dulu nama ulama itu Abbas, lahir anak lelakinya namanya, itulah dia ulama yang sangat besar, Muhammad Alawi. Lahir anak laki-laki dia bernama Muhammad bin Abbas, Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Mengapa disebut Al-Hasani? Kerana dia keturunan daripada Sayyidina Al-Hasan, anak Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pesan beliau? Bila ada orang mencaci maki sahabat Nabi, maka itu al-khattul ahmar. Al-khattul ahmar, red line. Bila sudah dia caci maki sahabat Nabi, bila berarti dia sudah melampau batas-batas. La ta'tadu, jangan melampau batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Bila ada orang mengaku diri sebagai ulama tapi mencaci maki sahabat Nabi, maka mereka tak dapat diakui keulamaannya, kerana Allah yang memuji para sahabat Nabi. Maka kita sentiasa mengatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Ada orang hanya cinta kepada alihi tapi tak sayang pada ashabihi, sedangkan kita dua-duanya kita sayang. Saya cinta kepada Sayyidina Al-Hasan, saya cinta pada Sayyidina Al-Husain, karena Allah yang mensucikan mereka.
wa yutahhiruhum tathira, kamu suci sesuci-sucinya. Kita semua cinta kepada ahli bait. Nabi sendiri yang mengatakan, innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain pemimpin pemuda belia penghuni surga. Pemuda-pemuda belia yang ada di hadapan saya hari ini, mereka akan masuk surga, dan pemimpin mereka adalah Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Adapun yang perempuan, yang wanita, siapa pemimpin mereka di surga nanti? Inna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil jannah. Sesungguhnya Fatimah, mereka adalah pemimpin perempuan penghuni surga. Yang laki-laki sayyidi, yang perempuan sayyidati. Tapi karena orang Melayu susah menyebut sayyidati, menjadi siti. Siti Fatimah, Siti Khadijah, Siti Aisyah. Itu sebenarnya berasal dari kata sayyidati. Sedangkan laki-laki sayyidi. Kalau dia ramai kita mengatakan sayyidina, sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Kita cinta dan sayang kepada dia sebagaimana Nabi menyayangi dia. Tapi sayang kepada Sayyidina Al-Hasan, cinta kepada Sayyidina Al-Husain, tidak berarti membolehkan kita mencaci maki sahabat Nabi. Dua-duanya kita sayang. Wa ala alihi wa ashabihi. Dan lagu itu sentiasa tiap hari dikumandangkan di Malaysia. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allah berselawat kepada dia, Allah berselawat kepada dia. Begitu juga kepada ahli keluarganya. Makanya kita katakan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Salawat Allah. Wa malaikatahu, salawat malaikat. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, salawat orang beriman. Bukti cinta kepada Nabi dan keluarganya. Ini pelajaran pertama dari hijrah. Ini perlu saya jelaskan sebab hari ini mana yang paling kita larang, itulah yang paling ditonton oleh anak-anak kita melalui channel YouTube. Mereka melihat kajian memburuk-burukkan, mencaci maki sahabat. Maka satu ciri dari keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah mencaci maki sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun bertolaklah dari Jabal Sur. Siapa sahabat dia? Abu Bakar Siddiq. Tapi jalan yang ditempuh tak boleh jalan biasa. Sebab kalau dia menempuh jalan biasa, musuh-musuh kafir musyrik sudah siap menangkap mereka. Maka mereka mencari jalan lain yang sepi dan sunyi. Sama seperti saya beberapa hari di Sabah ini, bila masuk masjid, Ustaz Somad jangan jalan lalu situ, sana banyak jamaah. Kita cari jalan yang sunyi dan sepi. Malam tadi kami jalan bersama Datuk, berjalan naik tangga berpusing, hampir pusing kepala. Bila kita jalan lalu di sana banyak orang tahu jalan, tapi di jalan ini jalan khas. Maka Nabi SAW hijrah melalui jalan khas yang tak dilalui orang lain. Siapa yang menunjukkan jalan ini? Yang menunjukkan jalan itu seorang lelaki bernama Ibnu Uraiqid. Saya yakin dan percaya tak ada orang Sabah bernama Ibnu Uraiqid. Kalau ada cuba angkat tangan. Ibnu Uraiqid ada hadir malam ini? Tak ada. Kenapa tak ada orang Islam bagi nama Ibnu Uraiqid? Ibnu Abbas ada, Ibnu Zubair ada, Ibnu Abdullah ada, Ibnu Qasim ada, Ibnu Uraiqid tak ada. Mengapa tak ada orang Islam pakai nama Ibnu Uraiqid? Kerana Ibnu Uraiqid itu musyrik, tak Islam. Sepakat ahli sirah sejarah Nabi bahawa yang menunjuk jalan gaib, penunjuk jalan dari kota Makkah menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah, Ibnu Uraiqid tidak Islam. Mengapa Nabi tak panggil Jibril saja? Ya Allah, aku nak pindah ni, tolong datangkan Jibril kejap. Allah nak tunjukkan pada kita bahawa kita boleh berjiran tetangga dengan Kristian, boleh berkawan dengan Cina, Hindus, Buddhis,
boleh berteman bersahabat dengan orang tak Islam, boleh pakai jasa mereka, boleh pakai tenaga mereka dalam hubungan sosial. Adapun dalam masalah akidah, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum, ini perlu disampaikan. Sebab kita duduk di Sabah, di Kucing, di Terengganu, Terengganu Semenanjung, tak sama dengan saudara kita yang duduk di Semenanjung. Di tempat kita ada kawan kita yang tak Islam, sahabat kita yang tak Islam. Ada setengah orang berkata, bila dia tidak Islam, maka halal darah dia, pancung kepala dia, bakar rumah dia, ambil bini dia. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam mengajarkan kita, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahasia di balik hijrahnya Nabi Muhammad SAW adalah bahwa hijrah itu ada jasa, tenaga, pengetahuan seorang musyrik bernama Ibnu Uraiqid. Mengapa Nabi pakai dia? Islam nak tunjukkan bagaimana orang tahu akhlak engkau, bagaimana orang tahu engkau lembut berbudi bahasa bila engkau tidak berkawan bersahabat. Tapi jadilah tukang pancing yang menangkap ikan, jangan jadi tukang pancing dilarikan ikan. Kenapa awak berkawan dengan dia? Saya nak tunjukkan Islam ni rahmatan lil alamin. Saya satu office dengan dia, saya berjiran tetangga dengan dia, kami berbeza akidah, tapi kami tetap berkawan. Bila dia ajak engkau bertamu ke rumah, okey. Bila dia bagi makanan, saya tengok dulu. Kalau sedap, saya makan. Oh tidak, kita ada syarat halalan thayyibah. Bila dia ajak berkawan, okey. Tapi kalau sudah diajak masalah-masalah yang ada ikatan, ada masalah akidah, masalah pakaian, maka dalam Islam, Masya Allah, Tabarakallah, hari ini di Kaherah di Mesir masih ada Kristian Koptik. Hari ini di Suriah, Palestina, Lebanon masih ada Kristian Maronit. Hari ini di India, padahal Islam berkuasa ratusan tahun, masih ada Hindu. Tapi ketika Islam lemah, ketika Islam sedikit, ketika Islam minoriti, apa yang terjadi pada saudara kita di Rohingya? Apa yang terjadi pada saudara kita di Palestina dengan kekuasaan Yahudi Bani Israel? Bila Islam ramai banyak, maka insya Allah tidak ada semut yang mati terpijak. Tak ada semut yang mati. Apa kata Sulaiman alaihissalam? Hai pasukan bala tentera, tahan kaki kamu, jangan melangkah. Mengapa Tuan Sulaiman? Sebab aku mendengar ada semut sedang memerintahkan bala tentera semut. Apa kata Panglima semut? Ya ayyatuhan namlu dukhulu masakinakum. Wahai semut-semut, masuklah kamu ke dalam sarang-sarang, supaya pasukan Sulaiman jangan sampai memijak kaki kamu, jangan sampai menginjak perut kamu, jangan sampai menginjak kepala kamu. Apa maknanya? Kalau orang beriman berkuasa, semut pun boleh hidup selesa. Kalau orang beriman berkuasa, maka tidak ada kambing yang mati sia-sia. Kalau orang beriman berkuasa, ikan-ikan dalam air tak boleh mati dalam keadaan memakan racun dan lain sebagainya. Karena kita datang diutus oleh Allah ke atas muka bumi membawa keselamatan. Nama agama kita bukan Muhammadinism. Nama agama kita adalah waraditu lakumul Islam. Islam damai, peace, keselamatan. Sedangkan orang yang menebarkan keselamatan itu adalah Muslim. Ada orang Islam, nama dia Muslim, ke Makkah setahun 2 kali, haji sekali, umrah sekali, tapi cakapnya kasar, macam kaca jatuh ke batu, berkecai, hancur, berkeping. Kalau galah patah boleh disambung, kalau kaca pecah boleh direkat, kalau hati sakit kemana obat akan dicari.
Oleh sebab itu maka jaga lidah, jaga lisan, jaga tangan. Siapa itu muslim? Muslim adalah orang yang pakai jubah. Muslim adalah orang yang pakai baju panjang tutup aurat. Betul, tak salah. Tapi kata Nabi, siapa itu muslim? Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Selamat orang lain dari lisan, lidahnya, wayadi, dan tangannya. Itulah orang muslim. Makanya Islam tak boleh banyak cakap yang tak bermakna. Man kasura kalamuhu kasura sabtuhu. Siapa yang banyak cakapnya, dialah yang paling banyak salahnya. Di antara kita yang ramai malam ni, siapa yang paling banyak cakapnya? Nampaknya semua dah senyum gelak. Ustaz lah yang paling banyak salahnya. Di mana-mana saya selama di Sabah bagi tazkirah, ini last sekali yang ke-10 ni malam ni. Ini adalah semuanya 1 jam 60 minit. Lepas ni saya akan jawab soalan-soalan. Tapi yang saya sampaikan ini tak lebih tak kurang daripada ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah, fatwa-fatwa para ulama. Andai pun ada tersilap salah cakap, kita tetap membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tapi jangan baca sekarang, nanti lepas tazkirah. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat yang semuanya mengaku selamat orang lain dari lidahnya, dari tangannya, maka Nabi pun melanjutkan perjalanan. Nabi berdua dengan Abu Bakar, di depannya ada Ibnu Uraitid, mereka naik unta. Terus berjalan, tapi Abu Bakar memandang ke belakang, dia tengok Abu naik ke atas. Makna Abu naik ke atas, ada orang mengejar dengan kuda di belakang. Ya Rasulullah, kata Abu Bakar, ya, itu aku tengok di belakang ada Abu naik, maknanya ada seseorang mengejar kita naik kuda. Biarkan saja, kita tengok siapa yang mengejar kita. Rupanya betul, tak lama setelah itu sampailah seorang lelaki yang tamak, serakah. Lelaki itu bernama Suraqah bin Malik. Dan saya yakin orang Sabah pun tak ada nama Suraqah. Siapa nama awak? Rokok. Nama lengkap Suraqah bin Malik. Tak ada, sebab dia pembunuh. Dia mengejar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari belakang dengan kudanya yang kencang. Sesiapa yang belajar naik kuda tahu bagaimana susahnya naik kuda. Siapa yang pernah naik kuda tahu bagaimana takutnya jatuh dari kuda. Ustaz Somad kenapa tahu? Saya pernah naik kuda. Tapi nak ambil gambar je. Naik kuda, ambil gambar. Nak update status di Instagram. Suraqah bin Malik naik kuda kencang, ujung kaki kudanya masuk ke dalam pasir dan dia pun terjatuh. Dia heran kerana dia seumur hidup tak pernah jatuh dari kuda. Mengapa sekali ini jatuh? Maka dia naik lagi, dia bangkit, kemudian dia berputar, dia berhenti di depan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, aku seumur hidup naik kuda tak pernah jatuh, tapi sekali ini jatuh. Aku baru sadar bahwa yang ku kejar ini bukan manusia biasa. Engkau adalah Rasul utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku datang mengejar engkau kerana mereka akan memberi hadiah. Siapa yang mampu membawa kepala Muhammad hidup atau mati, maka akan diberi hadiah 100 ekor unta. Bukan kambing, bukan ayam, bukan arnab. 100 ekor unta. Nanti tuan-puan bila pergi ke Makkah, cuba tanya berapa harga unta 1 ekor. Cuba tanya orang Makkah, orang Arab. Ya fulan, tanya bikam hadza, berapa harga unta di satu? Mahal. Dan 100 ekor unta bagi siapa yang boleh menangkap Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi hati itu berbalik. Dari rumah ingin membunuh Muhammad, dari rumah ingin dapat 100 ekor unta, tapi manakala sampai hati itu berbalik dan dia tak jadi membunuh. Apa kata dia?
Apa yang ingin engkau dapatkan dariku wahai Muhammad? Maka Suraqah berkata, apa yang kau inginkan dariku wahai Muhammad? Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "Azib anna, tolong sembunyikan tentang kami, jangan ceritakan kepada orang Makkah." Suraqah balik ke kota Makkah Al-Mukarramah. Apa hikmah dari cerita ini? Ada orang yang berangkat dari rumah niatnya ingin membunuh, ingin makan haram, ingin memancung kepala ulama, tapi manakala sampai ke tempat tazkirah, lunak lembut hatinya, tak jadi. Berapa banyak sniper yang ingin menembak kepala Abdul Somad, tapi manakala dia nak tembak, dia tengok, oh tak sampai hati lah. Kenapa awak tak bunuh dia? Saya tengok dia dah kurus, tak kita tembak pun mati juga. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, artinya apa? Ada hati dalam diri manusia yang berbolak-balik. Yusbihu mu'minan, paginya beriman, wa yumsi kafiran, petangnya kafir. Jangan senang dulu malam ini beriman, boleh jadi esok pagi kafir. Naudzubillah, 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 naudzubillah. Tapi kita sentiasa berdoa, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalik-balikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalikkan hati, sabbit kalbi, kokohkan hatiku. Yang betul itu sabbit qalbi, tambatkan hatiku. Tapi kerana dia tidak belajar tajwid, sabbit kalbi, tambatkan anjingku. Maka belajar tajwid. Tadi alhamdulillah sebelum turun datang seorang ustaz pengajar tajwid. Alhamdulillah Ustaz Somad, kami di Sabah ini banyak sekarang, hampir semua orang Sabah dah pandai mengaji tahfiz Quran, idgham, ikhfa, qalqalah, gunnah, bila gunnah. Maka nanti dalam kejohanan antara bangsa, musabaqah tilawatil Quran, apa maknanya? Sedangkan budak-budak kecil belia dah hafaz Al-Quran, dalam kepala mereka 30 juzuk Al-Quran. Budak-budak kecil, anak-anak umur 15, 16, 17, 30 juzuk. Apa makna? Mengapa mereka didudukkan di hadapan depan Ustaz Abdul Somad? Sebab orang Sabah nak bagi tahu pada Ustaz Abdul Somad, hai Ustaz Abdul Somad, kami di Sabah ini yang umur 15, 16 pun dah hafaz Quran, apalagi yang tua-tua. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, al-mahiru bil Quran, yang mahir membaca Al-Quran, menghafaz Al-Quran, ma'as safaratil kiramil bararah, nanti di akhirat mereka akan bangkit dari kubur bersama para malaikat. Tengok kanan malaikat, tengok kiri malaikat, pandang muka malaikat, belakang malaikat, atas malaikat. Mengapa aku bangkit bersama malaikat? Engkau bangkit bersama malaikat karena engkau adalah orang-orang yang ahli dalam bidang Al-Quran. Mudah-mudahan itu adalah anak cucu kita semua, insyaAllah. Tapi ada juga orang di akhirat nanti, manakala bangkit, dia tengok kanan Sanjaidun, tengok kiri Jackie Chan. Apa ni? Apa yang kita suka, apa yang kita minat, apa yang selalu kita tengok, apa yang selalu kita tonton, itulah yang akan bersama dengan kita nanti. Pandang ke belakang, K-pop. Maka tambatkan hati pada minat-minat Al-Quran, pada anasyid-anasyid, lagu-lagu ketuhanan yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikir, Asma'ul Husna, tasbih, tahmid dan takbir, menjaga hati. Suraqah dari rumah ingin membunuh Nabi, tapi sampai di tengah jalan menjadi baik. Tapi ada orang dari rumah niatnya baik, dari rumah niatnya betul, sampai di tengah jalan menjadi rosak. Oleh sebab itu kita jaga innamal a'malu binniyat. Terus perjalanan. Suraqah balik ke Makkah, Nabi teruskan perjalanan sampai di tengah jalan air minum pun habis. Tak ada tempat air minum. Bukan macam tempat kita merata-rata banyak air.
tempat kita, Masya Allah, dari atas turun air, dari bawah memancar air. Apalagi di Kinabalu, pandang ke kiri, air semua, tepi laut, Masya Allah. Tapi mereka di gurun pasir tak nampak air. Tapi ada aturan macam tak dituliskan, bahwa kalau ada nampak pengembala kambing, ada lembu, ada unta, boleh minta air susu kambing. Maka Abu Bakar Siddiq menengok ada tempat pengembala kambing, mereka pun singgah. Lalu kemudian mereka minta air susu kambing. Pengembala kambing, ya, ada air susu kambing untuk kami? Tak ada, musim kering, hujan tak turun, kambing-kambing kurus. Tapi kalau engkau nak cuba, Masya Allah, kita baru cerita air, air pun datang. Bila engkau nak cuba, maka engkau boleh. Ini ada satu ekor kambing. Nampak mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi letakkan tangannya, lalu kemudian Nabi berdoa. Abu Bakar Siddiq lalu kemudian memeras susu kambing, akhirnya dapatlah air minum. Satu gelas tak banyak, satu cawan saja tak banyak. Satu cawan tak cukup untuk berdua. Abu Bakar menyapu bagian bawah cawan, sebab dia tak ingin ada pasir yang jatuh ke jubah Nabi. Tengoklah akhlak Abu Bakar Siddiq. Lepas itu dia berikan, minumlah ya Rasulullah. Rasul pun meminum. Ketika Rasul SAW meminum air susu itu, apa kata Abu Bakar Siddiq? Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Aku menengok, aku memandang, aku melihat Nabi minum. Membaca sirah ini, nampaknya salah tulis nih kitab. Nabi minum, hausku hilang. Ini tak betul. Macam mana Nabi minum, haus Abu Bakar boleh hilang? Rupanya Abdul Somad yang belum sampai pada tingkat iman Abu Bakar. Saya bila duduk dekat Datuk Arifin, kemudian Datuk minum, apa kata saya? Menengok Datuk Arifin minum, aku pun semakin haus menjadi-jadi. Sebab kita belum sampai pada tingkat iman. Melihat saudara kita senang, kita ikut senang. Menengok saudara kenyang, kita ikut kenyang. Menengok saudara selesa, kita ikut tenang. Penyakit orang sekarang, menengok orang senang, dia pula sakit demam. Saya paling sakit hati saya menengok dia, Ustaz. Mengapa? Kereta dia baru. Saya paling marah dengan dia, Ustaz. Kenapa? Rumah dia baru. Tapi yang paling sakit jantung saya menengok dia, Ustaz. Kenapa? Bini dia baru. Padahal mestinya kita mesti senang menengok orang lain senang. Inilah puncak daripada iman. Abu Bakar sudah sampai pada puncak iman. La yu'minu ahadukum, kamu belum beriman hatta yuhibba li akhi, sampai kau senang memandang, menengok saudaramu. Ma yuhibbu li nafsihi, seperti engkau senang menengok dirimu sendiri. Alhamdulillah, selama di Sabah ini saya merasakan orang Sabah ikut senang menengok saya senang. Jangan lupa subscribe, like, and share.